Macahaga, jujur goluma, siang nasumutun. Isa mamang kumago. Tunang nahan. Protokolikas sa bui magat gitu. Paduahon, mantok kata mandon, kata pulapul, sirait, nasi sirait dulu. Napaturuhon, mantok kata mah, dulu nabi sirait, nasi sirait dulu. Waktu ada masauta, waktu STM. Maru simu senyali, mantok kata mah, borusu. Guru tubuh, guru biampuan, guru tua-tua, bere, tot sima tua ribut, masih aturan mandon, marangna sehari jongcong do, marangna sehari, marangna 2 hari jongcong, marangna 2 hari jongcong. Dari jongcong mereka mesti Selatan. Kami, matuk kata makapunguan, mengadong kapunguan, marangna pada hari Selasa. Ya, mana pemerintah dua kena asing. Baru udah tusim senyali, itu bagian tulang mana udah bulan. Yang gijang betul perjolo mah tulang nami si torus, siapa si korbo, itu tak ada. ya. Kedua hon tulang nami si torus nasumangkar. Patuluhon se tulang nami si torus siat toru dulu. Abisi tulang nami si torus sia sosok si lubang. Abisi musanyari orang nami si torus sia luba si bimpin. Lukoni kahula-hula na barabaranggi ma. Lukoni tulang nami ma si torus para gabiri pari bebere tu anak nami na perjolo mudingon. Las samu manon pangapuon tu kami hasuton abisi mengapu ma baru peta pasaha ma tu pangulani uria. Atas songonima acara ana isi udah hulut tadi bagas sadarion bodo tungarong dah orang lebih buiru kita masih baturean atas songonima ata nabuyu baik kami ima. Jadi kita mulai acara perjolo pinasahap ma tu hasbutun najaha usukul yang nakta perjolo mudi. Adorak suhu jalaon jujur ngulu nih keluarga tu kamu permusim kami baik kamu zo nomor 500 walu dari dulu pumuan arsak niroha jong doa bisulnuain raja nabi raja ni domat tubuh raja ni buru terlumu fituha mona hula-hula nami
tulang kami siturus nasian nasumanggan, tulang kami siturus nasian pusi korobo, tulang kami siturus nasian turu dulu, raja siturus nasian sosor sidupang, suak songol itu kamu tulang siturus nasian lukas si bibin. Terlumuni naduamu rajanani yopuduli hula-hula nami citurus nasihat sosorai gabi rajanani yopuduli sopan tanya kok kamu kami anggi aku itu minggu karapul rohanami sia-sia onon naduk dokol antar songonom jujur mulu nih anak kami nau jumolo marus ngolon anak nabursu nau waolong yami iya upunami juara mona anak kedua anak siakangan kordar sirait manang opu ludin nama ngalak buruni rajai boru sitorus nasian sosor sidupang anak ngasih nomor 2 ual sirait manang opu polden mangalap buruni rajai buru sitorus nasian Luban Sangguluan anak ni upunami si kordar sirait nama ngalap sada dohot tulu buruna gabi doon na buruna nosudi anak na namarkuar kostan sirait manang upu rosita nama ngalap boru nirajai boru sitorus nasian lubas sidipin raja nami upung doli amanamion anakna opat buruna opat gabi doon buruna cudik songoni anak naon anak siakangan namar goar ludin sirait manang opu Merlin nama ngala buru nirajai buru sitorus nasian sosorai gapiri anak ngasih nomor 2 namar goar licius sirai nama ngala buru nirajai buru sitorus nasian parsabila manang upu Agnes anakna si nomor 3 Waharden sirait manang upupanya nama ngalap buru nirajai buru sinurat nasian beten anakna si nomor 4 Ima Alboin sirait manang opudensel nama ngala buru nirajai boru dolok 1000 nasian nalila jadi dor raja nabi
mulak mahitamu se imatu abakku amanami siludin nagina raja nami pundolima apalana punasa anak di anak ngami na burjo si Henry Parlaungano raja nami pundoli dua anaknya bakti om masih kangen si Henry Parlaungano anggina si Parlim nunga marhasohotan tu boru si hotak si tohang nunga di besa-besa di bata dua danak seda bawah seda buru alani maraja nami mangilik kami Tuhamu akka buru nami naupaton lunga maranak marburuk alayom anak ngamiun sampai marumur may mana 48 tahun yang marhasohotan lausima mang raja nami nahupa buahami asa buah kamu hami di bagasatang yangmu macayat cit ngok-ngok pertininggal honi anak ngami na burjo jangan dong bapak udana bapak tuana jangan dong be nanggo seda na mangulu holik tuakakon na masudi upudek silburwon manangaha si taonon las niruha on nama napatupahon saluhutna laos buah kamu maka kau di bagasatang yangmu asa margugoy mana pature-turehon yanakon namyon asa margugo akakon lao padimut-dimuton anakon namyon raja nami yopung doli posno nami nawanum muhami di tangyangmu asang giat dilihat dewata di hami di budian yang anak nami na burjon akasilas niroha tujuluan nyarion songonima jujur ngolu nabui tarpatorak kami amang raja nami nomor 440 sia saya sunut terus sama puji-pujian hamolation disombahan rohanami na pungon tuadopanmu apala di bagasan managoton dinahu pakilalau kami do Tuhan balganya si hulong ni roham na setoktong mga ramoti madungan ni ngulunami dinarohami sa bagas nami ro tutong-atongan ni bagason marbot cermayale Tuhan nang parjulo di alapo sada yanakon sa tong-atongan ni bagason alani Tuhan dang tagamon so marhabot ni roha aka keluarga alani mangiduhami tuasi ulong ni roham
Roma ho Tuhan majama rohana sida, mamakulingi di bagasan hapor siaw na mangulu, marhiti todim to di borbadi Tuhan pargogoy mana sida. Mulan nami acara nami Tuhan, ho mana hadir di tengah-tengah nami, jumulurasi kami san salu ragam ni kadosan nami, asata mami haboran ni pasu-pasu mi. Holan marhita nak Yesus Kristus tayo kami di Tuhan, mau lihat temadiho. Amin. Siyang inang berjuluk. Kamu nagasa sa kabagabi. Punguan na mahabot ni Roha. Parjulo hita madok mauliate tuwa mata pardinggan basay. Alatok tongdo diramoti di pargugu hita madalani ari-ari nguluta. Tarumo bidihamu hasuhuton tamado madok mauliate. Nagpesong non namasa. Alabuhido marahi pason. Dia ke keluarga nama Puan. Salhut nai belgani holong ni debatadui. Alani toktong mahamu madok mauliate. Nakiti na hubigi tu Oma Antoni ragam sinaka dia pe keluarga ta horo na mga dubi alani margogo maho pasaha ma ngulum tutuhani alana siya tuhani do gugu molo siya nakadongat taro sa tokkidi alam molo tapasa toktong nguluta tu bagasan tuhani tapasa arsak holson erohatta margogoan na duhita mga dubi salut akan masa arsa ni roha, las ni roha, alani bargogo mahoilang martangian, juguluhan martangian, mangidogogo mangudu pangurupion siat Tuhani. Salinay huruko kami, margogo maho, pasahat ton ngulum, doa kaya nagkumnaon, buwan maditangyang mo. Kisukita muna, doa ka ulaw muna. Jadi, wala nung ka sulaw tagjuban ni Areo. Ang kami, hari kami mengulahuni. Jadi kita benar hamarangi, amat tubuh. Kudus roh hatta masih berubah kita. Asal abot semua kita kon pau balitak pagami tu mana ko si daruan, ari tero gabi puro kita masih pau duan. Dapat dulu si roh ku tu anak nami namanya Berlin mantan polisi. Udah niwer di Japang lewat hidup ni di Bataro di Hoboang kedudukan buyu gabi polisi malai ibad di Bata masa tuh na masa di Nebuang di Bataro dapat ini serahom mah sudi di Bata ahana hinul sohom. Jadi hidupnya tua-tua. Dari si manuk-manuk si bot teradora. Dari situ lu lupuk si out lu meneroha. Jadi kalau siap kita usaha do. Lapatan ini kita berusaha Tuhanlah yang mengabulkan. Apa yang taulai di Bataro anggona pasukun. Di bahini buang tabahkan hatimu ulahun nabi ulahun jadi ulang menyerah hidup Yesus turun perlu salah satu pengharapan makirimun ikut tetapmu kita makirim tu hari bersugut bahwa hari besok pasti lebih baik daripada hari ini hidup sing otak ulahun nabi ulahun sekecil apapun yang bisa kau kerjakan itu bermanfaat bagi orang lain. Kalau saya tapi kau tu pahupui berjuang bersikolanmu udang bermanfaat. Dan itu tok di dapat hasil lah. Lain mungkin 20 tahun lagi 30 tahun lagi dia akan menjadi anak yang baik. Alani boleh sisa hatai. Jadi menang berdiri hukuman. Matami aku tetap berusaha berobat sanggiat di dalam materi bata kesehatan. Jadi semua lima mebui ada bahasa tani
dihamu waka tulang nami guru nami mau lihat dohon nami tuhamu diharoro muna mengadupi daun setahun bulun na dialami hami serai na di tahun. Jadi bawa nama dungdung menutupi dua nama rajar tinggal menadung ini saya Roma akan jagar 7 bulan di harion ultima atas yang kami orang semua kita orang bisa kita mudah teman. Puji-pujian mau lihat di pasahat rohanami do pituho Tuhan apalah di bagasan manogoton ala sidot holong ni ruhan Tuhan na padaruhami boy hami ro Tuhan senak kainganan nami lau mamereng bakke ni pahopukon apalah di bagasan sadarium atong ale Tuhan ne batamang hiduhami tuelo pamu na badiyay asa herbakuno mo matangamu nang kuasay lao mga puliak na pahupukon na di bagasas si taonon na doon. Tuhan na si maruham. Tata matuhan ang kapahupukon. Leo matuhan ang kasigadyang umuros tude. Tuhan na mangidudubi kami tuho. Suat songonin ang di pahupuko o pudeng salon. Pargugoy Tuhan. Nang boy day di roham Tuhan porsanon niba na sude sa luhut na doon. Tuhan na si maroham. Tangihon elehelik Panginoon namin o Tuhan. Tuhan marlaw dosa duhami. Jumolose sa dosa namin nagodami Tuhan. Asa tamahami tahe Tuhan hasahatan ni pasu-pasu. Ato ngale Tuhan di bagasari opi Tuhan. Sahat utangamu ma Tuhan daging naktod din namin sa luhut. Pinuji pinasanga mau Tuhan mau liate madiho. Amen. Loloan na pinagsangapan, punguan na tariluilo. Disonjong jong kami di berek ko ang besel. Siala parporhan ni pahupuk ko na burjo. Tukso tarhatahon no tahe aksina. Tukso tarhatahon dulungan na. Alay dia masih dohonon. Sakap tanyana mangoli pahupukon. Alay Tuhan do na mangatur. Dak sakap ta sakat ni Tuhan ni do na saw. Jadi sidono ku Tuhan mo sa luhut pahupuko. Iboto ni pahupuko na marujungolo. Mardos ni roha hamu puang mamerek pahupuko na marsahiton. Asang giat tumibu marnyang marnapung o pahupukon nung borhak-hahanaw. Diope pahupuko. Bos roham. Dangadong nasotar patuwa Tuhan, mujizat Tuhan. Tanya ko tu Tuhan itu, asa marhana lumon panai mi. Asa boy pagudang-gudang omui, anak ko muna duay. Pos roham dangadong nasotar patuwa Tuhan tay. Asal ma di bagasannya sendiri roho, martangiak tu Tuhan ni. Hok do hari arani amo umui to siap ko. Anggo siapa ho pukon dambe, nung nabe sae besude. Ida sidonok tu Tuhanmu. Jadi dia hamu kabuhupuku bawa ido itu sirohnak tu hamu tung mardos ni roha hamu mamereng lain na marsa itu masih tolong kamu asang kiat tumibu malum sahib ni diberi pahupukon buanon ni pahupukun ang marujungolo masahib niyang ginaon asa marnyang marnapung mahilalawang ito darong na ba sita bakure hola ni do sirohnak tu hamu so tung dito dalhok kamu Tuhan ni hajajonok mu mau tu Tuhan ni pertinadi ni pahupukon ikolam hot hapor siaunmu ay dangadong na sumati alay marsi joloy marsi puduido mo liate ma di tuhata sehat do hamu mabuah pahupukon tutubon
tung maulati si tutudo dohonok ta imana boy pajok pa dohonok ku pasatok ku di bagas ariot tu hamu salu atay hatatabay. Mulia de mata dok perjulo tu mata perdenggan basai ala dilihat do peti kiri kita. Jadi di partikianon nunga marujung ngolu ni anak ni baon ima naung marumu opa puluhan tahun alai nang mangalak boru dope adonggo hata nama dok daging mulak tukano todi ni mulak to punasa. Jadi di partikianon nunga marujung ngolu anak ni baon anggiat matong di jalo tuhata ibana di labungna parsidohot jalo parsitoha maibana di labung itu hata di surgo hasorangani. Jadi dihamu akai botona manang boru nami do akai helanami dos rohamu berek kamu laimu na di bagasa parsahiton mangido hami aka among mudo inong muna sa korja cerai tolbung lubabaringi do rasang bosi do hobor tung mardos ni roham buat kamu marubat anak ngibawon na di bagasa parsahitanon anggia malu sahit naik tanggal sopa motoana siapa matanga ayarong do hatani ede nama dokon bagi Tuhan tak ada yang tak mungkin tak ada yang mustahil nak di patu-patu hata rana sopa motohata aka silas liroha. Jadi nama dok mahami Tuhamu pasonok kamu matu Tuhani di bagasa partikianon undak boling di bagasa sitao no taingo Tuhani nang di bagasa las liroha pe bengek mahita pasahat tu dirita tu Tuhani di hopuang na Antoni mau lihat madoko kami tu Tuhani sehat tu puang pature-ture sudi nama saya manak silas niroha arsat niroha boy puang di teaho sudi margogo madaina ba tujulan darion pangido hahi pasot tu Tuhani song katani na tua-tua nama dok bakot nama duduk tu pilu-pilu marazarina. Dari mana lu ni baksa kamu pariah muma tujulan nyaron na jagat putima. Aku besok ina. Jadi kita jadi dulu bulut duluan arsak ni roha duluan narit dari dulu do dobe iba muse yang udari dengan pasahat sepatah kata penghiburan tu keluarga imasian hawi peparan putra raja setua dok na dohot dohami tu berbuka cita di berhat ni siadikon macai lungun macai ngok-ngok peninggal honna di keluarga molosong na idok konidongan nak kiningani anggo cita-cita ni na tua-tua buat sudi keluarga baik kumanian marhasohotan baranak berburu alai ima rencana ni jolma alai rencana yang Tuhan lain alani dihamuna keluarga salutna terlumubi di adik niba do ibu to niba do lain niba namabuan adikon siang tano parserahan itu bona pasugito mau lihat emang itu hatta ilio dia muhai pason nasihatun bui satu bona itu pasugito terlumubi diho inauda memang mulon kubayutiut selama audito bawon memang ho mat sabutullah inong mana ina parbahul bol na bulon takas do paberek-berek kami iha sabarumi iha kabahami ilas niroha terlumubi diarsak niroha romo se songonon namasaon ipadu-padu po tabah doho alani pos dohanami labbatugum martangi yang tutuhatta asa dapot madihosong di dukun Tuhan Yesus Roma hamna luja jalan asorat aso pasona kamu buat kamu mau gaku ninna Tuhani jadi pos dohaku dihoin udah
segala beban perkara nang dia alamamu dalam rasa hosa si maruhan itu hatta jakut tamai itu muna mai itu jualan nyarion alani yang permusik nami sohon ede persidangan perpudi siak kami baik maju ede nomor 805. Jadi songonima siap kami nebui pasar kayu gon mau lihat emang di tuata mau lihat emang di putih mah Barang di nasa silo. Mulai ada di hamu di pertikinan kesunguran nama sao. Di baik kamu dosintet ya cara. Adalah mulai ada dong nami di Tuhan ini. Tiur Raja Bulunun siang dua do keluarga Rosetan perserahan. Raja Kuna Bulun Laikuna Burju Henry Amanalah sihat hanon nanya keberum kalayan dison sokkan saluhut Idu habia sarirok atani situa-tua ya teh Tudo semaho songop bagot nama rokat songop kau nyelpung na suara tudosan sada doli-doli na burzu nam lanju umur na somar hasohota alai di pertikian ona sima rohani Tuhan botor Tuhan di sini saya persidohot nuhunnya di ada jauh lebih dari Tuhan, pos rohani Tuhan Lasi donang dia usah diri dia musuh keluarga Lumubinata Bani Basantoni sudah ada kemudian beda per Jakarta sudah kamu ke keluarga besar Jopok dona lau dohonoku au sendiri andok kami masih beliatan doh setubuni na burung upuli sabar nasi lubetan ulias tuduhani dihita manggidumat tangiang manggidugu pangurukiyot asa dia puli kita dia puli hamu mau bikin kota-kota Bagaimana? Saya guru di situ sudah tanggalan ibu bocah, mana dia penamasa. Namasa di mulut sudah kelihatan guru orang dosilas neroha. Kalau nak kita ngadili hamurak kadainang, posor hanami tak mangido kita tanya tutur. Tong mangido guru, mangido bakirimo. Asa jatuh berkikir.
nagribuhi ka kapasidohot. Mangido, patulaon, ang kadilan niya sa luhod ng kanyang. Umuwi di hamu inaksantonu ng mandiri. Sangat luar biasa dohamu. Jaka pada tihu, baik ribu, mengaruh di pulau. Sudah terangkan dulu. Lepas doha kudisi. Hido totong. Alam tuh baru sud, baru lihat tuan, baru lihat tuan. Bere do sebatu di bur, masih beri tak kau. Dihamu amang permusik nami, baik maju dihami ede persirangan. Itulah kon nang gumalus am kalau. Jumulu maju hitaw matang yang Ali Tuhan dia bata aman nami na bangsa di Banua Gijang. Di Banua Gijang ko Tuhan junop tuho dia kana maju guarmu. Oh Tuhan nami jala di bata nami.
Di ida hodo Tuhan jala di boto hodo ale Tuhan punguan namion. Ima punguan na habot ni roha punguan na tarilu-ilu ali amang. Ay Tuhan ang tamahami Tuhan toktong tuhami madok mauliate tua dopamu. Tung ahape namasa ale Tuhan na rotu panangoluan nami sian pamo tuamu do isaluhutna. Tuhan nami jala di bata nami mauliate madiho ali amang. Basado ho Tuhan. Ala boy do dibuat keluarga Tuhan bagian itu lakon. Ima siang tano patserahan siang Jakarta sahatu. Tano tuhu tahun ali Tuhan di bagasan hahi pason. Molo beri kami do ali Tuhan akan namasa di tikyon. Boy dak dibereng akan keluarga na di padu-padu. Alay tulang namion Tuhan boy do di padu-padu kami tulang namion. Oh Tuhan nami jalan debatan nami. Sudah Tuhan keluarga rupa sahat matu tanganmu. Asa hoa ali Tuhan na mga lupokon hatam. Akan ang poda na nilehon ni akan natorop ali Tuhan lumubi na siyan hatami. Paurato suatun may Tuhan tubagasan ngolu nami ganuk Tuhan mersedes-sedes. Sudah Tuhan keluarga besar. Homa Tuhan na mga puli rohan nami sa luhut na. Lumubi Tuhan akay boto na Tuhan akatante nami Tuhan. Asiro hamare Tuhan bereng mapunguan nami o Tuhan. Homa na jong-jong di tonga-tonga ni punguan nami on. Songonido pe Tuhan mangido mangilelek dohami Tuhan dopamu na badia yamang. Alahu mo Tuhan yale Tuhan. Oh doparubat na sumurung dokter ni saluhut dokter Tuhan. Libere kodo ng tulak ko na poso di son. Di na orang sehat pamatang na Bapa. Oh tapi kami akan dan percaya Tuhan Yesus. Di balik duka ini harus ada yang sukacita dalam keluarga ini Bapa. Oh Tuhan mujizat ada dalam hatimu, ada dalam tanganmu Tuhan. Kami rasakan itu Bapa. Lihatlah Tuhan, jamalah Tuhan tubuh tulangku ini Bapa. Yang seruk ini Tuhan. Tuhan Yesus, tak ada yang tak mungkin mujizat ada dalam keluarga ini ya Bapa. Oh Bapa yang baik, Bapa yang baik. Tanganmu yang terluka, tanganmu yang terpaku Tuhan Yesus. Dengan kuasamu, dengan bilur-bilurmu Tuhan. Angkat segala penyakit dari dalam tubuh tulangku ini. Mulai dari telapak kaki sampai ujung rambut hanya di dalam nama Yesus Kristus. Haleluya Bapa, haleluya Yesus. Semuanya ini kami serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus. Haleluya, haleluya. Amin. Sautik nama si dohanoku. Ala kami pe akaberemuna nadoho do kehilangan. Nadoho kami berduka di parlaoni tulakku naposon. Jadi mulu di kita keluarga mengagudang betan na mulai nabodari di pasat akan namar kolong ni roha tahata poda baik nasi anak kaparhalado nakin ima tangi kita umay saluhut na ima nagabi apul-apul di kita saluhut jala molo di hamuna akatan tepu molo tumulak pi hamuna sian bagas nyo pungot sa itu hata mamanangan-nangan kamu di pada masaluhut na kaparmaran di patah rumahmu tu ganuk akainya nan munabe jala songoni ma nang diopung Antoni kay margugo maho daw po pos rohata di balik ni tulangon adong silas ni roha jala ho di ho tulang di balik ni tulangon tulang akan sehat ya sehat tersonggo dua unak tulang mereka kuboto na songoni tulang usuk kumana kilihatan siyon di parmoding ni na tulang opun si Rosita anu nga songoni ni ku anu nga onom taon hinatan siyon Mang saya mau dah tulang jangan bosan-bosan berdua kau ya tulang
Sumoni mau dan atulang sok nang maho di bagasan gogo hai pason gak mangurus tulakon. Anggo tulang nang perjolon nga ditinggal hobi hita. Nung adi tudal hon hita. Tatudal hon may bana. Jadi sumoni ma atas ya nau sautik sumon beremuna. Muliate madi Tuhan di. Muliate madi tumat tabutin. Nagpeda ng duka hita sa nari. Alasohon na nereng. Lama do di buwan nasidaon siyan kota Jakarta. Saat buwan ni Pasugit tu tuwaon. Mulai ate ma di main niba do tanah niba na sa Jakarta do keluarga na mabuat siya ni. Alagi yan hamu do hamu mabuat buwan ni Pasugiton. Asa sudi ka keluarga hula-hula boru nang akalale mamereng pangording ni bapak kon. Sudah makatidakon. Mulai siya nabudari bapak naburju anak naburju. Berarti puji baik do bapak on. Sudah jong mana tinadana. Mau dati mak. Sanari mga ditinggal hobi hita. Kudu tumadong kopi sa tumatong-mata nanay berdoa kata tahu dutima tersomani mahoro rajanan bisa kami
Maulota pasatai mam singani tu pakai tulang berjulu ma tulang turus nasian musik korbo mang tu si tulak turus bisa nasumangkar
Musik korbo, aduh lo. Lucu bikin cara. Punguan arsa ni roha, luluan na dari luilu. Di soro rohami tulang na sumanggar, doho na siya lupa si korbo. Ima perbikas ni anak konami na marungjung ngulu di wagasa tikion. Di hamuna oparani na puru nami, pos roha nami, dalan hasosol hot muna maun, tu di bata, di parmodingi bere namion. Martangi yang mahamu tutuhani, mangidogogo, lungowi bere nami na masahit. Gomos martangi ako tutuhani mangidogogo, jala hapor siay ibana. Anggo soli hapor siay huro, dan marguna tangyangi. Didok debata, pasaha ma sudena nasanani holson ni rohami. Ai di sarihod dohamu mulo di pasahat tamu jala di hapor siay hamu pos roham na leonon na do na pinangidomi di hamuna berenami bolua mauliate mata doktu di bata au madok mauliate gudam gua tu hamuna bui buah kamu na bereon siatano parcerahani sahat tu bona ni pasugiton di bagasan nahi pasok kamu na dos rohamuna nang nung dapat harpian non bereon dus rohamuna masih amin kamu songol lapak inggaul masih tukul kamu songol suhat di rumian nang di umandi santoni saya margogo mahopwa martangi aku tutuhani pos roham dibalik ni anakmu naung marudung ngulu lehonon na do na jagar lehonon na naringgan tuhom si sehat maho padimudimun akay anak kami sa luhut na inangda nunga gudang semulai na budari hata soso hata tugar naung ditangi hoko sungguh si Maria maho pahusor mai di bagasan roham mulu sonari dang dapok rohapu piagia saotik hatay alai nuk tapataruon putihamu masa luhut akanani dok ni na makahorong ho bui masabar ho sabam roham tersongoni majo sawati kata sian hami tulang na sumanggar dohot lubas korbo butima luluan bolon na sangapan bungat asan roha utar lulu di son roro hami tulangmu sian turolo mandokon atas soso tu hamu bonani asudon na tuari duksa tu baritai ialah piau tu kami roso tu tuang ina ai pataro matu son ina pataro ai oropang oding anak kondisi luring ni luar idiana ipaka i Jakarta ina jadi di kebun tu mah so ini tu au sungguh aku minum satu bari tay na wano na masaya din na aku ala na pamoto aku tanggapan di Jakarta kung foto aku bahaya itu odo waktu yang mah tengah ya pala moro tahu jadi norok tuh itu na Antoni ala na sarap una man itu ba tuh odo apa sudah na apa ya ka narikot kasih syukurnya ka nung tubuhmu kamu nama tanggung jawab jadi laurok tuh laurok tuh itu bersuma kamu matangian tuh matari pertama pasal tamu nasi nakam rohamu manang dia itu nasong na ronggar di rohamu boleh doa pun mengalu-alu tuh matari pertama itu sih otong nabui pangalu tuh tusido tok lebih hapur seta mang nape narikot di ta ido pangulusul pangabalo to ito ano ko madok pasan ito tua
upu ni huling na pagkapon ibasawan upu ni haluwo ako tudusan dari itu ngodik penaing pohon ay adong dope ang kina hulo ko tubig so na di ba kasasay agia ma ito tubi mo saya di po buki sa buhita mo sa marlas ni roha di kemudian di hari dari ma ito ngunga tuk masay gurang hata singot hara tuar tu abu itu neng turing pardo kaumai kau ni masuk takut tu mulai hati mak. Jadi nolate bay sorry kata ni betul di ulaon dan terlilu habot ni roha perjolo tuak kamera nami naturu berduka cita rohami sedang dalam na haka tulangmu nasihat turu dulu alelong dialap tu hatta ima bera nami nakahulungon alaibe tong do madok molate hita tutuhani dileot tuhamu hasehaton dohot bisuk tuakka ibotona tuakka dikna dileot tuhamu bisuk ibok kamu dobe bera nami tuhuta jadi totu tadaru disi sadaru rohamuna manang dusdur rohamuna diakka ibotona dohot angkina jadi diakka bera nami akka ibotoni bera nami on totong madus rohamuna solon dai betudumuna on asa sadahamu tuturuan so ini tong tu lain nami na hurang sehat saya di lewat tu hatta malai sehat diho alana unang medele ho natape hurang sehat tu sonari hodo kapala di sol hodo uluan yak kay botong jadi pangido tu Tuhan jalahami pe tulangmu gomos nomor pangido tu Tuhani asal dilihat tu holai kesehatan jadi silok konon nami semangat tole atile so ini tu boto nami omak ni jantung ni